Kachepajokji, keklem nangji lapen pen nanglo kadokave chepajokji pulote lake regional party ta kaprek aparty un-e. Lasi ilitum pini APHLC along chithi purmu ave sira klem re, army ta chile, army ta chile, army ta chile, komon hera ta chile. Pini Karbi akhei kesung, Inglong aso akhei kesung jok nangji pu pen apot pini san sana si klembom. Kali, kota hini apot election itum kerem pu, itum media le la kerem kali. Kechengsi MP election result la itum ke-ongdung si kero. Lasi non ke itum APHLC party atum ta nangdun apot churok keklo, nelitum poho karakji pu bor-i amat dak along nong ke, nong athai bede pusi pu. La apotsi mo aphi ta chetong thubom ilang apot, non ke nanglitum aphan APHLC along nangkedeng angthek, nelitum nanglitum aphan inut inut si nelitum neli japonsi leader atum an nanglitum aphan kardom si pipo. Pherangke atum pen nanglitum aphan karju ponji alam pherang lo. Pini Phuloni hem Rongrang along nanglitum kopi amei si bima lapen kopisi nanglitum cherai pon ma, labangso alamthe nanglitum rat aphan pachini ponji ma? La mei kebi abang ke nelitum ladak Phuloni avaikang ahomosti a-area ameipi ladak abang ke public meeting lo. Lahelo lapen ke ladak mass joining program do. Nelitum along pini bang 250 akimi atum BJP lapen Congress lapen akaprek aparty pen ta nangke. Te pini nanglitum along bang 250 amonit aparty atum, kopi pi aparty masi nanglitum nang along nang BJP lapen Congress lapen akaprek mane nuk ta dilo ASDC pen aduk party. Lasi alanglitum nanglitum party aphan isi ning kachethe pensi nanglitum thaipo. Lasi alanglitum ning kachethe angbong nanglitum pini kapapleng ponji ason nanglitum chesik pon do ma? Nelitum kapapleng pakangtung ke lake jok ta chini hurlo. Number one ke lake autonomous state longvek nangji lahelo. Ilitum aphan lake under 244A pen, lake article lake Sixth Schedule ateng pensi longvek nangji pulo. Lapen ke itum Sixth Schedule ateng pen hala fundamental law la mane aputa abang, non anta aputa non anta pepleng pleng la. Aputa ke lahelo council aputa ke hala paragraph 2 sub paragraph 7 pen election kapedo a-law lapen voter list kaselam a-law hala selamvek nangji. Lapen ke haladak ateng pen under paragraph 20 ateng pen tribal kalidet atum aphan ke amen thanlap nangji lahelo. Te nanglitum penang aningkan mate non kevangji MAC ke-elect nanglitum apa asong pen haiponlapji pu ason nanglitum ning kachethe pon do ma? Lake monit atum kipu ateng ke non kachini ateng ke nelitum hailapji pusi mathalo. Sorry, sorry. আমালৈ এতিয়া জইন কৰা কাৰণটো হৈছে যে আপোনালোকে সকলোৱে দেখিছে যে তুলাৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াও কৈ থাকে যে ASDC সময়ত বৰ ষ্ট্ৰং, কিন্তু তেওঁলোকে একো কৰিব নোৱাৰিলে বুলি কৈছে। অট'নমাছ ষ্টেট আনিব নোৱাৰিলে। এখেতসকলে ASDCতকৈ বেছি ষ্ট্ৰং। এতিয়া চব এই MAC যিমান আছে, বা 26 জন আৰু নমিনেটেড আৰু চাৰিজন আৰু MP, MLA চাৰি পাঁচজন, গোটেইখিনি BJP। আৰু মানুহ 4 লাখমান মানুহ তেওঁলোকৰ লগতে আছে। তথাপি তেওঁলোকে অট'নমাছ ষ্টেটটো আনিব নোৱাৰিলে, সেইটো বাদেই, তেওঁলোকে পিয়ন পোষ্টটো এপইণ্ট কৰিব পৰা নাই তেওঁলোকে। সেইটো এতিয়া দেখিছে, ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ তাত peon post appoint কৰিবলৈ, ছুইপাৰ এপইণ্ট কৰিবলৈ, চাফা এইটো ক্লিনাৰ এপইণ্ট কৰিবলৈ গুৱাহাটীৰ পৰাহে আনিছে। ৰিক্ৰুটমেণ্ট গুৱাহাটীহে কৰিছে, শৰাইঘাট বুলি এটা company. Sixth schedule মতে সেইটো নোৱাৰে, ইয়াত কাউন্সিলহে কৰিব লাগে। কিন্তু তেওঁলোকে বাধা দিব নোৱাৰিলে, এক কথাও ক'ব নোৱাৰিলে তেওঁলোকে। ইমান ডাঙৰ ষ্ট্ৰং হ'লেও এতিয়া ইমান দুৰ্বল হৈ গ'ল। ছাৰ, আজি কিমানজন মানুহে জইন কৰিছে আপোনাৰ কংগ্ৰেছ আৰু বিজেপি? 120। 20। তে আগন্তুক নিৰ্বাচনত কেনেকুৱা ফলাফল হ'ব বুলি ভাবে? আৰু নিৰ্বাচনটো আমি জনামতে এইটো MP, MLA নিচিনা নহয়তো। হয়, হয়। সকলো ৰাইজে এইটো চিন্তা কৰে, কাউন্সিল ইলেকশ্যন হ'লে। সেইকাৰণে যিটো এতিয়া বতাহটো বলি আছে, সেইটো মতেতো আমিহে জিকিম, সেইটো 100% আমি জিকিম। আমি নিজিকিলেতো তেওঁলোকে পিয়ন পোষ্টো নাপাব এতিয়া। নাপাব, নাপাব। Yes, yes. সেইটোৱে কথা। Thank you. 1991, 1951ত আমি কাৰ্বি মানুহ 88% আছিল, ট্ৰাইবেল মানুহ 96% আছিল, চব ট্ৰাইবেল লৈ, নন ট্ৰাইবেল মাত্ৰ 4%। এতিয়া আহি পাইছে এই ছিক্স শ্বিডিউল। ছিক্স শ্বিডিউলটো আছে, মানুহবিলাকে কৈ থাকে আপোনালোকৰ ছিক্স শ্বিডিউল আছে, কিন্তু কিয় six schedule demand কৰি আছে? আমি ছিক্স শ্বিডিউলটো ডিমাণ্ড কৰা নাই, আছে। আমি ডিমাণ্ড কৰাটো ছিক্স শ্বিডিউলটো ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব লাগে, আইন মতে ছিক্স শ্বিডিউলত যিটো লিখা আছে সেইটো মতে কৰিব লাগে বুলিহে আমি কৈ আছোঁ। সেইটোহে কথা। Okay. আৰু এতিয়া পজিশ্যনটো দেখিছে, হয়। এতিয়া পপুলেশ্যন মতে আমাৰ কাৰ্বি মানুহ 44%। আৰু চব ট্ৰাইবেল মিলি পেলাই ঠিক নাই, মাত্ৰ 47%হে হয় এতিয়া। নন ট্ৰাইবেল মানুহ এতিয়া 53%। তেতিয়া নেচাৰেল জাষ্টিচ মতে কাৰ্বি আংলং বুলি ক'ব নোৱাৰে, লৈ গ'ল অলৰেডি। এই national party BJP কংগ্ৰেছৰ কাৰণে এইটো হৈছে, এই six schedule implement নকৰাৰ কাৰণে এইটো হৈছে। আৰু কাৰ্বি মানুহ, এই অসমীয়া মানুহবিলাকে ভাবি থাকে যে আমি মানুহ বোলে আমাৰ অসমীয়া বিৰোধী, আমাৰ নহয়, আমিতো অসমৰ লগতে আছোঁ। কিন্তু কাৰ্বি ছেকশ্যন যদি নাইকিয়া হৈ যায় আৰু অসমীয়া অসম আকৌ থাকিব নেকি? আপুনি ভাবকচোন, হা? আমি যদি নাইকিয়া হৈ যায়, আমাৰ দেশ যদি, এই যে কাৰ্বি আংলং যদি বাংলাদেশ হৈ যায়, এতিয়া অসম ডাঙৰ হ'ব নেকি? সেইটোৱে কথা।